Global Trend Company международнай казахскай компания үлэлээбитэ биэс сылыгар барда. Саха сиригэр үлэлии турар төрдүс сылын. Global Trend Company международнай компания продукцията барыта системнай, натуральнай, олус эффективнай, результативнай битэмииннэр буолаллар. Бу барыта натуральнай оттоттон оҥоһуллубут битэмииннэр буоланнар, кинилэр киһи клеткатыгар киирэннэр клеткабытын бастаан ыраастыыллар, очищение на клеточном уровне буолар. Манна шлаки, токсины, паразиты, куһаҕан грибоктары кинилэри ыраастаан таһаарар буоланнар, киһи организма сэргэхсийэн клеткаларбыт уже обновить гыналлар. Ону таһынан бу биһиги продукциябыт дьэ клеткаларбытын питайдыыр. Билигин как раз клеточная медицина наһаа сайдан турар бириэмэтигэр бу клеточное питание, бу бальзамнар, бу продукциялар барыта ровно бириэмэтигэр кэллилэр. Араанай вирустартан, инфекцияттан харыстыыллар, иммунитеппытын көннөрөллөр, киһиэхэ самое главное энергия биэрэллэр. Киһи энергиялааҕын тухары тыыннаах. Онон самое главное, биһи продукция барыта системнай. Мана харах киэнэ, сүрэх киэнэ диэн тустунан суох. Киһи организма системнай буоллаҕына, продукция барыта киһини биир кэлимсэ, биир системно көрөр. Продукцияларбыт барыта наһаа үчүгэй минньигэс амтаннаахтар. Оҕолор, кыра оҕолор, бириэмэнэйдэр, кырдьаҕас дьоннор бары иһэллэр. Манна возрастное ограничение, побочное, противопоказание диэн суох. Продукция барыта эмкэ даҕаны, БАДка даҕаны киирсибэт. Сертифицированнай документическай, клиническэй испытаниетын барытын барбыт продукциялар кэлэннэр биһиэхэ олус элбэх результаты биэрдилэр. Бу бастатан туран нано бальзамнар. Нано бальзамтан саҕалыыбыт. Бальзам перфект люкс ыраастыыр организмытын уонна виталити люкс витамин биэрэн питайтыр. Продукт барыта системнай буолан кини киһи хаһан баҕарар иһиэн сөп кинини. Сарсыарда күҥҥэ биирдэ тураат даҕаны аччык испитигэр күҥҥэ биирдэ даҕаны истэхпитинэ күүстээх профилактика ылабыт. Онтон проблемалаах дьоннор күҥҥэ иккитэ, үстэ иһиэхтэрин сөп. Өссө үчүгэйдик Сиһилии билсиэххитин баҕарар буоллаххытына, биһини кытта билсээриҥ. Global Trend Company нано бальзамнара. Perfecto Lux уонна Vitality Lux. Бу бальзамнары биһи күҥҥэ биирдэ сарсыардаттан тураат даҕаны аччык испитигэр стакан сылаас ууну иһэбит уонна мантан чайный ложка түөрт кымыттан биирин иһэн саҕалыыбыт. Продукция биһиэнэ основном убаҕас, водный основаҕа оҥоһуллубут 189 үүнээйиттэн тутуллан турар уонна кини сублингвально подъязык барар. Тылбыт анныгар биир-икки мүнүүтэ сиирбитин кытта тутан баран ыйыстабыт күҥҥэ биирдэ, эбэтэр проблема баар буоллаҕына сыыйа-баайа күҥҥэ иккитэ, үстэ иһиэххэ сөп. Global Trend Company нано бальзамнан таһынан өссө Smart Boost диэн бальзамнаах. Бальзаммыт биһиэнэ бэйэтэ маннык бутылочкалаах, 100 граммнаах. Манна нано бальзам Smart Luxa кини более-менее усиленный, кини два в одном диэн. Очищение питания нано бальзамы туһунан оҥоһуллубут буоллаҕына, Smart Lux кини барыта бииргэ сылдьар, комплексно сылдьар. Маны кини основном мозговой деятельностька, нервной системаҕа күүскүлэги уонна физическэй нагрузкалаахтарга. Основной продукция барыта системнай, ол иһин биһи маны наружно харахпытыгар капайдыахпытын сөп, кулгаахпытыгар капайдыахпытын сөп, муннубутугар капайдыахпытын сөп, насморка, противовируснай, противоинфекционнай действиелаах, Оннуттан хаамай үчүгэй антипаразитарнай. Билигин оттон биһи организммытыгар окисление барар буоллаҕына, продукция полностью кислотно-щелочной баланспытын нормалыыр, окислениены суох қылар организмҥа. Продукт минньигэс амтаннаах, оҕолор, беременнэйдэр ким баҕар иһиэн сөп. Күн сирин көрөн төрүөхтэриттэн орто кырдьаҕас саастарыгар дылы ким баҕар иһэр. Эм даҕаны, баат даҕаны буолбатах. Ол иһин кини киһиэхэ клеткаларбытын ыраастаан, клеткаларбытын восстановить гынан организмы системно барытын полностью восстановить гынар. Global Trend казахскай международная компания үлэлээбитэ биһис сылыгар барда. Бу компания олус үчүгэй продукцията буолар зубной пасталар. Набор зубных паст день уонна ночь диэн. Хаста да тураат даҕаны бу маҕанынан суунабыт 160 граммнаах улахан түүбүктээх кып-кырата горошинка эрэ курдугу ыган бараммыт тииспитин суунабыт, айахпытын сайҕанабыт. На весь день киһи айаҕын, иһин, слизистайдарын батын дезинфекциялыыр. Ону таһынан муннубутун хотобут, хаста да үлэлии бараары туран күн на весь день кини бу противовируснай действиетин үлэлэтэр. Маны таһынан зубной паспорбыт биһиэхэ киэһэтин суунабыт ночь, туох баар ожогка, бааска ранозаживляющай действиетин наһаа күүстээх буолан туһалыыбыт. Туһалыыбын оттон арааһынай сыалай 17 ыарыыны суох гына применениелаах. Төбө ыарыытын, кулгаахха Туттабыт папиллома, бородавка, пришик, да, стоматитка, айах иһинээҕи пародонтозка, кариеска барыта туттуллар. Продукт биһинэ наһаа үчүгэй амтаннаах зубной пасталар күөмэй ыалдьаары гыннаҕына тылбытыгар биһэммит эмэбит, стакаҥҥа сылаас ууга буккуйан күөмэйбитин сайҕанабыт уонна даже куттах. Оһоҕос ырыларыгар стакаҥҥа буккуйаммыт иһэбит. Кини чистай органик көрөргө курдук натуральнай, туох даҕаны вреда суох, туох да консервана, суета суох. Продукциябыт биһиэнэ 189 үлэһитин оҥоһуллубут, составыгар коэнзим Q10 киирэр. Кини киһи организмыгар именно омоложение клеток на клеточном уровне оҥорор организма. Маны таһынан сэниэ биэрэллэр продукцияларбыт биһиэннэрэ иммунитеппытын күүһүрдэллэр. Ол иһин бу продукцияны постоянно туттар дьоннор хаһан даҕаны проблеманы билбэттэр. Global Trend Company основной продукцията Павлов спрей буолар. Кини маннык кыра коробкалаах, уонна маннык кыракый спрей бар. Спрей Павлова концентрат кини хойуу, кинини биһиги ууга ыстаран иһэбит. Биир пшик 10 литр ууга как профилактика барар, онтон 5 литр ууга биир тастардахпытына кини как лечебное действие барар. Биһиэнэ продукцияларбыт барыта эмп даҕаны баар да буотах буоланнар, кинилэр киһи куттала суох төһөнү баҕар иһиэн сөп. 1 литр 10 литр аҕыстаран бараммыт күҥҥэ 1 литра ууну истэхпитинэ, кини биһиги интоксикациялыыр, биһи куһаҕан шлактарбытын, токсиннарбытын, паразиттарбытын таһаарар. Ол уубут уонна хаам үчүгэй диэн кини бу киһи организмын киһиэхэ күн аайы уу наада, бары уу иһиэхтээхпит. Ол уубут нуорматын киһи витаминнаан биэрэр. 205 микро-макроэлеменын биир пшик 10 литр ууга ыһыллан истэхпитинэ, эһээхэй оҕо, беременнэй, кальмящай дьиэ иһинээҕи киһи барыта маннык витаминнаах ууну истэҕинэ энергиялаах буолар, иммунитета үчүгэй буолар. Уонна бу биһиги организммытын самое главное кини куһаҕан антипаразитарнай действиеҕа Иммунолюкс диэн бу күүстээх иммунорегулятор, иммуномодулятор буолар. Аны кыра коробкаҕа уоннуу миллиграммнаах икки бытыылочка киирэр. Маны специально схеманан иһэбит, иммунолюкс олус күүстээх. Кинини кыра оҕолорго иһэппэппит, бу улахан проблемалаах дьоннорго. Самый главное оттон ити онкология буоллун, цирроз буоллун, инсульт буоллун да, сахарнай диабет улахан проблемалаах дьоннорго бу продукт олус туһалыыр. Кини Бу основной биһи продукциябыт састаабыгар 189 үнээйи киирэр буоллаҕына, манна 200-тэн тахса үнээйи киирдэ. Кини олус күүстээх метастаз барарын тохтотор онкологияҕа, оннуттан самое главное киһиэхэ иммунитет биэрэр. Иммунитет күүстээх буоллаҕына, организм бэйэтэ ыарыыны утары охсуһарыгар көмөлөһөр. Global Trend Company саҥа продукцията Delight Lux буолар. Моя королева диэн. Кини женскай гель диэн ааттанар. Бу гель коробкатыгар алта шприц киирэр. Гель уже шприцтаах гель бу маннык. Бу хас биирдии коробкатыгар уже бэлэм гель бар. Ол гель уже шприцтаах. Ону биһиги биир коробканы биир күн туттабыт. Ол эбэтэр шприһы ол манна коробкаҕа алта киирэр буоллаҕына алта күҥҥэ анаммыт. Туох баар женскай мочеполовой системаҕа полностью үлэлиир через слизистые үлэлиир буолан оһоҕоско заборка им бардыар туһалыыр уонна эр дьоннорго туохха геморройга туттуллар да простатитка туттуллар миома киста эрозия молочница курдук женскай проблемаларга бу улахан көмөнү оҥорор гель буолар гель саха ириэр кэлбитэ уже икки сылыгар барда элбэх результаттар бааллар результат бу Эпикылы дьахталларга эрэ буолбатах, любой киһиэхэ бу продукт туттуллар. Продукциябыт натуральнай буолан, туох да куттала суох, побочное противопоказание суох. Мочеполовой системаҕа цистикка олус элбэх результаттары эмиэ женскай ыарыылар курдук ылан олоробут. Маннык үчүгэй продукцияны ыланы туттун, Global Trend компания продукцията барыта олус туһалаах, но самое главное кини натуральнай буолан безобидный, безопасный. Global Trend международнай казахскай компания үлэлээбитэ бэһис сыла буолла. Саха сирэ үлэлээбитэ төрдүс сылыгар барда. Бу манна 2019 сыллаахха аан бастаан бу компания Казахстаҥҥа Алматы куоракка Алматы арена 8 тыһыынча киһини муспута. Бастакы сыллааҕы юбилейыгар онно Саха сириттэн 16 буолан баран кэлбиппит. Бастакы юбилейнай кинигэтигэр кини 25 Diamond директордар тустарынан уонна Золотой директордар тустарынан маннык үчүгэй улахан цветной кинигэ таһаарбыта. Бу кинигэҕэ үксэ барыта Казахстан бастакы сылыгар тахсыбыт да, бу Diamond дириэктэрдэр, миллионердар этилэр. Онтон бу былырыын күһүн сентябрь ыйга компания түөрт сыллааҕы юбилейын оҥорбута эмиэ Алматыга четыре года да диэн. Бу манна бу кинигэҕэ дьэ биһиги Сахабыт сирин үс Diamond дириэктэрэ киирдэ. Бу кинигэҕэ элбэх Даймоннар, золотой дириэктэрдэр киирдилэр. Манна биһиэхэ Ульяна Кононова Саха сирин күүстээх улахан хамаандатын бастакы Даймон дириэктэрэ кини. историята киирдэ. Уонна манна бу Фатима Степанова биһи иккис Diamond дириэктэрбит историята киирдэ. Кини хаартыскалара, наһаа үчүгэй бэйэтин санаата, историятын суруйбута. Уонна манна киирдэ Александра Заровняева, биһи Сахабыт сирин региональнай представительствотын дириэктэрэ. Бу Александра Заровняева кини бу компанияҕа региональнай дириэктэр буолбакка, кини өссө бу Diamond дириэктэр буолан бу кинигэҕэ эмиэ киирэн турар. Бу маннык улахан цветной халыҥ үчүгэй кинигэлэргэ элбэх историялар бааллар. Маннык кинигэлэр ылан ааҕыаххытын сөп. Куоракка, офиска маннык кинигэлэр атыыга бааллар. Оннук курдук биһи компаниябыт олус ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Кини бу биир сыл иһигэр Казахстаҥҥа 300 тенговай миллионеры таһааран турар. Бу кылгас срок киһи улахан көрдөрүү диэхпитин баҕарабыт. Саха сиригэр биһи күн бүгүҥҥээҥҥэ 600-тэн 60 тыһыынчаттан тахса киһи бу Саха сиригэр киирэн доруобуйаларын көннөрөн, үөрэн-көтөн, уонна өссө үлэлээн-хамсаан бизнестыы сылдьаллар. Бизнеһа олус үчүгэй, нэдиэлэҕэ нэдиэлэ аайы кини бинартан хамнас биэрэр, уопсайа компания маркетинэ олус доступнай, любой киһи үлэлиэн сөп. Манна сэттэ көрүҥ хамнастаах. Бу сэттэ көрүҥ тус-туһунан хамнаһы ылаары киһи манна сэттэ үлэни үлэлээбэт. Баара-суоҕа биир действиены оҥороммут, биһи компаниябыт маркетингар үлэлээммит үчүгэй, достойнай хамнаһы нэдиэлэ аайы ылабыт. Компаниябыт маркетинг планын туһунан истиэххитин, интэриэһиргиэххитин баҕарар буоллаххытына, баһаалыста биһини кытта билсиэххитин сөп, биһи барытын досконально көрдөрөн биэриэхпит. Билигин эдэр ыччаттарга наһаа үчүгэй возможность кэллэ сетевой бизнесте, манна бу Global Trend компания чаҕылхай, олус харчылаах, кылгас бириэмэ иһигэр үчүгэй дохуокка таһаарар маркетина киһини соһутар даҕаны, үөрдэр даҕаны, астыннарар даҕаны. Global Trend Company компания сэттэ көрүҥ дохуоттаах бизнеһы киирэр буоллахпытына, маркетина олус үчүгэйдик, сөптөөхтүк. Ханнык баҕар киһи кэлэн бу компанияҕа үлэлээн дохуокка тахсар гына ананан оҥоһуллубут. Компания продукцията бэйэҕит истибиккит курдук натуральнай, туох да куттала суох, результат олус элбэх, системнай буолар. Ону таһынан бу компаниябыт сэттэ көрүҥ дохуоттаах. Тус туһунан дохуоттар, но бу сэттэ көрүҥ дохуоту ылаары сэттэ үлэни үлэлээбэппит. Биһи манна баара-суоҕа биир эрэ действие оҥоробут. Атын компаниялар курдук ый аайы тугу да аккаастаабаппыт. Ыаллары, маҕаһыыннары, тэрилтэлэри кэриэһэ дьаммыт суумка муҥунан тугу даҕаны атылаабаппыт. Биһиги үлэбит диэн просто тылбытынан реклама оҥоробут. Продукциябыт тын иһэбит бастаан ыламмыт, оны иһэн бараммыт продукция үчүгэйин, результакка тахсыыппытын кэпсээн киирэн барабыт. Эбэтэр именно бизнеска диэн кэлбит дьоннор сразу бизнестаан киирэн бараллар биһиги курдук. Манна кини дохуотун нэдиэлэ аайы биэрэр. Нэдиэлэ аайы үчүгэй киһи астынар дохуотун бу компанияттан ылабыт. Манна биһиги компаниябыт карьернай лестницалаах атын компаниялар курдук карьернай лестницанан киһи түргэнник улахан статуска тахсан, улахан ситиһиигэ тахсар. Төһөнөн түргэнник ылсыһан үлэ курдук ханаан үлэлиибит даҕаны, оччонон биһиги дохуоппут улаатан иһэр. Барыта статуһунан барар. Маны таһынан өссө биһиэхэ манна компаниябытыгар наһаа үчүгэй бесплатное путешествие баар. Бесплатное путешествие в море диэн. Манна биһиэхэ бу 4 сыл иһигэр Саха сиригэр олус элбэх киһи, сүүстэн тахха киһи уже баран босхо сынньанан күүлэйдээн күөх муораҕа сытан кэллилэр. Оннук курдук биһи компаниябыт возможноһа наһаа улахан. Манна просто былаан оҥоруохха наада, сыал туруоруохха наада уонна үлэлиэххэ наада. Үлэбит туох да ыарахана суох. Бэйэбит ылбыт результаттарбытын кэпсээммит, дьоннору доруобуйаҕа ыҥырабыт, ол таһынан биһиги бу команда тутан үлэлиибит. Сетевой бизнес диэн бу командный үлэ. Манна команданан үлэлээтэхпитинэ биһиги түргэнник бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэммит ситиһиигэ тахсабыт уонна туох баар баҕарбыт баҕа санааларбытын барытын олоххо киллэрэбит. Ол курдук биһиэхэ Саха сиригэр 60-тан тахха тыһыынча киһи күн бүгүнүгэр командабытыгар киирэн олорор уонна хаамай үчүгэй диэн онтон олус элбэх киһи нэдиэлэ аайы хамнас ылаллар уонна туох баар баҕарбыт массыыналарын, квартираларын, уһаайбаларын, чааһынай дьиэлэрин барытын оҥоһуннулар. Бу буолар киһиэхэ дьол диэн бастатан туран доруобуйа уонна үчүгэй дохуоттаах үлэ. Эһигини барыгытын Глобал Тренҥэ ыҥырабыт.